inyo lo malu, apo, malu, ano lah nak, ano lah nak. Sudah tu manangih je anak tadi ko, jago laki je. Ah, apo ado lah ka, je. Ado lah masuak, Pak. Bociko, je. Namo ano ang? Ano, gitu. Kalau ayah ko kan lain. Namo ano ang? Dalam biasa tapi ada bola. Ano, namo ano ang? Apolah ajo. Alah, baru mangasuah anak baru. Alah, malam biasa tapi. Apo sih kau lihat? Ada lah aja. Akhirnya inyo amak. Sado Allah ko bajanji mak wakatu di alam rahim. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Adakah engkau mengakui bahwasanyo Aku Tuhan engkau, kecek Allah wakatu itu, wakatu di alam rahim, kecek awak, lai, aku mengakui Allah Tuhan awak wakatu di alam rahim. Atu ya, kaji pertamo yang diagiah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaji pertamo. Kito pacik arek ka gantar duo kaji nan diagiah Allah pertamo. Tibo wak ka ateh dunia, mangko wak tangeak-ngeak kecek. Yo, ado tu, Mak? Ah, nan janji lapeh, nan kaji pertamo diagiah oleh Allah tadi ko lapeh baliak, Mak. Ah, tu mangko, tibo di alam dunia ko, kito cari kaji nan tabahambua dulu baliak. Kan iyo baliak tu nak, ah. Ah, tu mangko sakali sabulan, iyo sakali sabulan kito mangaji ko. Ah, wirid kito sakali sabulan, yaitu manjapuik kaji yang telah tabahambua dahulu, mah. Dari alam dunia. Yo, anak e lahia. Kalau ayah e ado sato malahia ne, Mak? Indak. Ayah e kama sato mangasuah? Kadang indak lo doh. Tapi ambo yakin nan siko ko ayah siko ko santiang-santiang. Iyo, nyo ado sinan-sinan tu nyo. Kama ayah e? La date la, pau date pau, la. Mangayah. Ah. Mangayah. Tak mangado lah, mangayah. Tak tantu lo di bawah. Alah pulang kiro-kiro jam 3. Anak tadi ko. Nyo mangeak aja anak ko. Ano lah nak, kecek urang rumah ko yo. Rumah tu. Ano lah nak. Kama bang tadi ko lah, kecek. Nan amak tadi ko. Ano lah nak, kama bang tadi ko lah. Ano lah. Ah, tibo di rumah nan ayah tadi ko. Tibo di rumah. Ah, dia tu si buyuang manangih je karajo e. Itulah jo. Ah, jo lo mangasuah dek ko. Indak batua dengan tuak, kecek. Ah, sudah tu lalok ajo tadi ko. Anak tadi ko, bah. Manangih jo ni lai. Ah, sudah itu, anak ko lah panek, anak ko manangih, anak e diatak ne di ateh suak. Sudah tu jago anak ko manangih baliak. Ado nan antam-antam e di ajo tadi ko. Woi, woi, anak ko jago tu, anak ko jago tu, kecek. Ah, tu iyo induak e baliak maambiak. Iyo, Mak? Iyo, diambiak baliak nan anak e tadi ko. Sudah diambiak tadi ko, inyo lo malu, apo, malu, ano lah nak, ano lah nak. Sudah tu manangih je anak tadi ko, jago laki je. Ah, apo ado lah ka, je. Ado lah mangasuah, Pak. Bociko, je. Namo ano ang? Ano, gitu. Kalau ayah ko kan lain. Namo ano ang? Dalam biasa tapi ada bola. Ano. Ano. Ano, namo ano ang? Apolah ajo. Alah, baru mangasuah anak baru. Alah, malam buek tapi. Apo sih kau lihat? Ada lah aja. Akhirnya inyo amak ajo je mangasuahnyo. Kan iyo, Mak? Iyo. Ah, tu, tu. Ayolah, ano anak ajo. Anak ayah e mangasuah. Ayah e ado mangasuah? Ado juo kadang-kadang e. Indak, Mak. Iyo.